Halleluiah. Halleluiah. Tuni kikhawm a mi siangtho khempeuh i biakpa Pasian a thakin a thupha hong pia tek ta hen. Tuni in ah i biakpa Pasian in Hosanna Mission Pawlpi pulpit tung panin ah ama kammalte pulak thei dingin damna hong pia tua i Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ngeingai lai dih ni. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian in eite hong kimusak pongmawk hi lo a, i biakpa Pasian in ama deihna om ahih manin nang le kei tuni in ah a biakinn sungah hong kimusak i Topa ahi hi. Amen. I Pasian in tukum kum 2024 kum hong musak pongmawk hi lo a, ama deihna om ahih manin hong musak i Pasian ahi hi. Tuni nang le kei biakinn i tunna pen a tung pongmawk hi loin, lunggulhna lametna, Pasian hopihna aw za ding cih lunggulhna le lametna le upna tak tawh biakinn a tungte i hih manin, Topa in i lunggulh bangbang thuphate tuni a biakinn siangtho sungah mimal kim tungah Topa in hong luangsak ta hen. I lunggulh, i lamet, i upna, tuni in Topa min phat a, Topa i pahtawinate sungah tuni in nute, pate, ute, naute, biakinn i tunna zong maw, Topa tung lungdam ko ding, ama min phat ding hi mah hi. Biakinn i tunna, lunggulhna, lametna, upna thak, Pasian hopihna aw khatvei peuhmah za kik ning ei ci-a upna le lametna tawh Topa min phat a, Topa a pahtawi a mi siangthote ahi kim ding Topa in thupha hong pia hen. Biakinn tung khempeuh in maw, Topa kammal khawng lunggulh khol lo hi ei. Ahi zongin ei Hosanna pawlpite pen Pasian kammal a lunggulh ngiat a, Pasian min phat nuam ngiat a biakinn a tungte cih na za hi. Amen. Amen. Tua manin tuni Topa hoih ka sa hi. Topa in a kammalte pulak ding kei mahmah zong damna hong pia ahih manin nakpi takin ka lungdam hi. Tua bek tham loin inntek pawlpi kem siapa ahi zongin ah, siate ahi zongin, sianute ahi zong, upa makaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam. Topa in ah eite hong kimusak ahih manin ah, tua hong kimusak i Pasian kammalte tuni in tui bangin ah i luankhop theih nading, an bangin ah, an kuang bangin ah i umkhop theih nadingin, Topa in tua a kammalte i nekkhop theih nading, i umkhop theih nadingin Topa in nang le kei hong zang ahih manin, tu-in ama ankuangte a omkhawm ta i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah i thulu dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, thupha luang cih tawh tuni zingsang lamin ah thulu vuah in ah hanthotna le thalakna nei nuam ing. Khai le hehpihna tawh media ten i Lai Siangtho mun ding thusak uh. A masa in ah Matthai a lian 5 a neu 8-na. Tuate a nihna ah Hebru a lian 13 a neu 7-na. Hih tegel bulphuh in ah Topa kammal simin kihanthawn ding hi hang. Khai le guai, ei guak bikin i sim zong tha zong ngah veve hangin i vekpi in ah mutek ding hi te maw, tua hi Pasian kammal simkhawm ngeingai dih ni. Matthai a lian 5 a neu 8. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Amen. Hebru a lian 13 a neu 7-na. Note tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Amaute nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neih nadingun hanciam un. Topa neih nadingun han simkhiat a kammalte eite adingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua kammalte khutbetna tawh muakin ah Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Hih hi ute naute, na lungsim ci, Lai Siangtho in ah lungsim takpi tawh Pasian zong un ci. Na zon uh leh bang ci, na mu ding uh a, tuate a kammal in ah thupha ngah mi na hi uh hi ci hi. Amen. Tuni ute naute, hih ciang dinmun eite i tun theihna zong pen note tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Dente Sia Vial Nang thu zong siapa in ah thei nuam ding ahih teh zong amah bek hi lo, pawlpi mi teng zong i theih dingin ah zong hon sawm nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah ute naute, i lungsim kongkhakte i hong khin hiam? A hong sa in a paite i hi zaw a, Tuni in Topa na kammal tungtawnin kei le ka innkuan bang thuphate, kei innsung, kei bangkua sungah Topa na pawlpi sung bang thuphate hong luangsak ding na hiam? Kei le ka innkuan tua hong luang thuphate koici ngah thei ding ka hiam ci-in ah a kidawhsa in ah om ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Inn lam khawng ah pen sa khawng i duh tak ciang a, sa kihawl, sa hawl ci a thei ngei teng khut lam ngei ngai dih ni. Inn lamah sa kihawl hi ka lai sai, a tamzaw hi lai a ngei. Kei dan ma thei ngei teng vive hi hang. Inn lamah pen sa hawl i te, sa i duh mana sa kihawl hi zan a i ve. Tua i hawl tak ciang a bang ci, kimawk dai dide a ki-om lo, ki-awng, i tha neih zah, i aw neih zah tawh ki-awng. Hoi, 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 ci-a ki-awng ziahziah i ve. Tua pen a mun nuam teng a kipai hi lo. Tua pen i sa duh mana a awng hi zen hi hang. Tuni in ah ahih leh kong oppih ding pen tua hi loin, Topa in i duhduh an le tui sate hong pia ahih manin tua Topa tungah Topa hoih, halleluiah. Topa hat, halleluiah. Topa lian, halleluiah. Tua manin ah awng ding hi hang. Topa hoih cih leh hoih, hoih, hoih. Amen. Topa lian cih leh lian, lian, lian. Amen. Topa hat cih leh hat, hat, hat. I sepi diam? Ale, Topa hoih ci ding ei. Topa hoih, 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 hoih. Topa hoih, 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 hoih. Topa lian, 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 lian. Topa lian, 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 lian. Topa hat, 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 hat. Topa hat, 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 hat. Tua a hoih a hat a vanglian Pasian in tuni in ah eite a thakin thupha hong pia ta hen. I duhduh ne i ciang a Topa hoih sia i cih ding lo ngah dang om nawn lo. Halleluiah. Topa in lo nona munah eite hong puak khin ahih manin Topa hoih, hoih, hoih cih ding lo ngah dang om lo hi. Tuate sung pan mah in Topa tuni in kei le ka innkuan in bang thupha hong luangsak ding na hiam ci-in ah tuni in Topa thu ngaikhawm ni. I Lai Siangtho mun i simna Mate a lian 5 a neu 8 hi. Lungsim takpi tawh ci. Tun Marka lian 5na sung en lehang bang kimu hiam cih leh kum 12 sinluang natna nei nu nuntakna kimu hi. Hih nu pen a cidam lo, si luangluang in a koi lai a pai? Jesu khephung zuan masa lo se mawk a, zato ah va pai hi. Tua pen leitung ci le sa ngaihsutna ngeina hi, zong khial lo hi. Zato va pai kit laklak, a sum a pai teng bei. A tawpna tak ciangah amah a cing a kem ding tuna piu a cialte nangawnin cing nuam nawn lo, a deihzah sum kipia ngah nawn lo ahih tak cianga tua siluang nu zong pen a nuntaknate, a maite, a melte hong sia semsem. Tuate a sanggam a unaute in zong kem zo nawn lo, amah guak kikoih ta. Tua tak cianga namsia semsem, miksi thovai nangawn in ah bawm hi tuak hi. Tua le ni khat, aw, ci-in ah mite in Jesu phatin, mite in Jesu nungzui-in a pahtawi ziahziah laitakin, aman tua pen a mit tawh mu-in, a bil tawh za-in, ka lai sai hun khat lai-a mite in Jesu silhpuan mongtem lawng leh dam ding cih upna nei-in, Jesu khephung zuanin, Jesu silhpuan mongtem a lawn leh dam hi lo maw ci-in ah tua kum 12 siluang natna nei nu in a ngaihsutna hong kikhelin, aw, kei Jesu nidangin ah a thei ciang bek ka hi a, mite genna ciang bek ah mongtem lawng kha leng kei zong dam ning ei ci-in ah upna nei mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. A upna in kua kiang tungsak? Jesu khephung kiang, Jesu khephung tungsak mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nang le kei i upna in koi ciang hong tungsak ahi hiam? Hih kum 12 siluang natna nei nu a upna in a theihna ciang tawh Jesu khephung tungsak lo a, a upna tawh Jesu khephung a va tun teh Jesu silhpuan mongtem va lawng takpi a, a lawn tak ciangin tua laitakin mi tampi takin Jesu nungzui a, ahi zongin tua Jesu nungzui mi tampi takte in lungsim takpi tawh Jesu khephung zuan loin, lungsim takpi tawh Jesu khephung a na zuan kum 12 siluang natna nei nu tungah Jesu in a vangliatna luangsakin tua nu tungah Jesu na damna thuphate luangsak mawk hi. Tua Jesu khuapena tawh pahtawina pia khawm dih ni. Ute naute, i lunggulh bangbang siampi lian pen Jesu in tuni-in, ka tapa, ka tanu aw, bang hiam na lunggulh pen? Tuni-in aman na innkuan sungah, nang mimal nuntaknate sungah na lunggulh bangbang thuphate, upna tawh na lak ngamna zahzah, upna tawh na zuat ngamna zahzah, upna tawh khaici na tuh ngamna zahzah, tua siampi lianpen Jesu in hong luangsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua nu pen kum 12 Jesu thei napi a a zuat loh pen kum 12 sawt zen ahi ve. Tuni in mite nen a siapa in ah, siate gospel pai ding, khualzin ding, ankuang umkhawm ding, tua lai a sunsiat tun ding khut lam, kilam zihziah, thupi sa lua ka hi ve. Halleluiah. Tuni in na piakkhiatna, na tuhna khaici tungtawnin Topa in ah na innsung, na bangkua sungah tua thuphate hong luangsak takpi ding hi. Na piakkhiatna thuphate zong, na piakkhiatna, na lunggulhnate zong teltakin ah piakhia peuh lehteh, tua nang na tel mah banga siampi lianpen Jesu nak tel lua hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Mite na piakpiak laitakah en bangmah nei kei nge i cihcih a, i khut khawng i hum um mawk leh, mite na piapiak tak na thupha zong ngah ding mawk ahi ve. Amen. Kum 12 siluanna na nei, Jesu khephung zuan pang lo mawk ahi ve. Matthai Lai Siangtho sungah mite in Jesu khephung zuanin Jesu silhpuan mawngte lawngin a dam lam uh pen tua nun thei lua, tel lua, a zuan lo. Tua pen kum 12 sawt zen mawk hi. Kum 12 a zekai lo dingin Topa note thupha hong pia ta hen. Mite in ah thupha a san laitakin, aw Topa, ken bang sang kei si nge, i cih khak leh i tuh khaici tawm lai hi kha ding hi. Topa in telsiamsak ta hen. Zekhe a nuntakna en pak lehang, Luke a lian 19, a neu 1 pan 10na sungah kimu hi. Zekhe pen i theihsa i telsa mah bangin ah siathongpa, mihaupa, officer ulianpi khat hi a, a sepna bawlnate sungah pen sum bekbek ngaihsun kha ahih manin, tua in ah Jesu musak loin, tua in Jesu khephung zuansak zo loin, tua in Pasian phatna pahtawina biakbuk sungah kihelsak zo loin, tua in Jesu nungzuisak zo lo mawk a, thuman lo ah a gamtapa, a huaihampa, a duhhoppa, a man ah a gamta lopa pen Jesu khephung tung zo lo hi. Ahi zongin, ute naute, nang le kei in Pasian suak taktakin i phat nak leh, tua banga Jesu khephung a zuan zo lote nangawn Jesu khephung a zuatna ahi ngiat dingin Topa eite thupha hong pia ta hen. Mite in Jesu phat ziahziah a, tua a phat ziahziah, a pahtawi ziahziahna hangin Zekhe a lungsim kikhel mawkin, ka laisai hih mite bang ci a Lai Siangtho sungah gen hi ve. Hih zah Halleluiah. Tuni-in ah khangnote, naute, tate, Topa phatna biakpiakna i luihnate sungah maw, nang le Pasian hoih taka kizom a, lungsim takpi tawh Topa min i phat nak a ahih leh, minam dang tuamtuamte in Hosanna pawlpi ah Pasian min phatna nuam hi, kisuakta hi, damna, pahtawinate na hangin minam tuamtuamte, na u, na veng, na paamte nangawn Topa hoihna a muh nadingin Topa mimal kim a thakin ah hong zang ta hen. Topa a thakin thupha hong pia kim ta hen. Hih takpi hi ei guai. Mi tampi takin Jesu nungzui in phat ziahziah hi. Tua laitakin Zekhe hong pai mawk a, Zekhe in Jesu mu nuam mahmah leuleu. Tua le tua Zekhe pen i theihsa mah banga nungzuite in zong tel lua tak cianga Jesu kiang a zuat laitakin, a pai laitakin khaktanin musak nuam loin a hang bang, aw, hih pa pen siahdongpa, ulianpa, mite in ah a man lo a laksakpa, a huaihampa, a duhhoppa ci tel lua uh hi. Ahi zongin Zekhe a lungsim, tua bang lungsim a man pai den zenzen lo hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tuni i pawlpi mite, thu um mite, leitung mitmuh ah a sia a bat hangin Topa in a sapteh a kikhel mi tampi tak om hi. Halleluiah. Ama khephung a zuan taktak mite lungsim siampi lianpen Jesu in khel mawk a, tua tak ciangin aman Jesu mu nuamin a kidah laitakin Jesu a muh nadingin theithek kung khat ah kah hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua a kahna theithek Kung panin ah Jesu a hong pai mengmeng in nang hong mu nuam hing. A lungsim ah ngaihsun kha ding hi. Ahi zong Zekhe in Jesu a sap ma-in a muh nop pa Jesu in Zekhe aw hong kumsuk in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i theithek kahna hih Hosanna pawlpi pen eite in i theithek kung hisak ding hi hang. Amen. Tua hi peuh leh Topa in hih a pawlpi ah na a ki-ap a mi siangtho note khempeuh hih a pawlpi biakinn sung pan Topa min phatin Topa pahtawi i om tak ciangin eite in ah Jesu aw i cih ma-in aman ka tanu ka tapa aw tuni-in bang hiam na lunggulh pen ci-a hong dong den siampi lian pen Jesu ahi hi. Tua Jesu khuapena tawh pahtawina pia khawm dih ni. Tuni-in ama biakinn siangtho sungah ama awnem za ngiat dinga kilamdangsa inn lam Topa in ciahsak ngiat ta hen. Tua thuphate Topa pawlpi sungah luangsak ta hen. Zekhe in Jesu a muh nop luat manin a muh nop pa Jesu, Zekhe aw hong kumsuk in. Tuni-in na inn ah kong tam ding hi. Topa Jesu in bang ci? Tuni-in hihte innkuan in gupkhiatna ngah hi ci hi. Topa minthanna hi ta hen. Lungsim takpi tawh Jesu nung a na zui, Jesu khephung a na zuan, tua laitakin thu um mi tampi tak, Jesu nung a zui ziahziah mi tampi takte tungah Jesu in gupkhiatna thupha mimal kim tungah luangsak zenzen lo a, aw, sepna bawlna, sum le pai ngahna, huaihamna, duhopna teng nusia Jesu khephung lungsim takpi tawh a zuanpa Zekhete innsung bangkua sungah a nungta Jesu Khazih in gupkhiatna thupha luangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa in a pawlpi sungah gupkhiatna thupha hong luangsak ta hen. Topa in innkuan kimah gupkhiatna thupha teng luangsak ta hen. Ei a dingin a manpha penpen in tua gupkhiatna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i lunggulh pen le i lamet pen in ah bang ahi hiam? Khatvei kei ka hi zongin thu um mite khatvei kilungngai kik dih ni. Topa, na khephung kong zotna, ka lunggulh pen, ka lamet pen a thei pen Topa nang hi teh. Zekhe bangin ka nuntaknate sungah, kei le ka innkuan sungah hih gupkhiatna thuphate hong luangsak inla. Amen. Tua gupkhiatna thupha a ngah Zekhete innkuan bang ci? Piangthak bek tham loin, a lungsim a ngaihsutna ciang piangthak loin bang ci? A neihsa sum le paite zong piangthaksak mawkin, ka sum ka paite, halleluiah, mikim mizawngte tungah kim khat ka hawmkhia ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin Zekhete ci pang mawk in, Topa aw, tuni a kipanin mite na a man loin ka laksak leh a zah bangzah li in ka loh kik ding hi ci hi. Gupkhiatna thupha a sangte nuntakna pen a lungsim a ngaihsutna ciang bek kikhel loin, a neihsa, a lamsa, a vat a nate nangawnin pianthakna ngah lawh zen hi. Halleluiah. Halleluiah. A sum a paite mizawng meigong tagahte adingin hawmkhia mawk hi. Mission na sem mawk hi. Halleluiah. Tuni nang le kei gupkhiatna a ngah thu um mite, i nuntaknate sung Topa US leitang hong puak nangmah hi ci. Joseph ngaihsutna mah bangin, aw Topa in ah note mai-ah kote hong tungsak, kei hong tungsak ahih manin a ute mawhsak zenzen lo ahi ve. Aw note in ah dumah nong khiat pa uh hi, ahi na leh nong simmawh pa uh hi ci het loin, note mai-ah hih bang hun laitakin an hing i kham theih nadingin Pasian in kei hong tungsak masa hi ei ute, ci Joseph in kammal zang zen hi. Tu laitak i Kawlgam khua hun laitakin Topa in ah eite a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua lungsim takpi tawh Topa maipha zong a mi siangtho i gen ding tampi tak om ve aw. Tunin hihte nih gen ni. Topa in ah dam lo hat lote, Topa i lunggulh nak leh Topa i lunggulhna thupha om mah bangin damna thuphate hong luangsak ta hen. Topa lunggulh in ama khephung i zuat takpi nak a, i lungsim takpi tawh ama kiang i tun nak leh i lunggulh bangbang a thei siampi lian pen Jesu in, tun na lunggulh bangbang thuphate nang le na innkuan sungah Topa in hong luangsak ta hen. Kha le lungdam hang in ah, Zogam sungah den a siapa na gen, ordain ngah masa pen Reverend Vial Nang hi. Numei naupang in ah ci mawk ni in ah, a Lai Siangtho in zong a gen hi sam ve mata sia, numei naupang cih zong khialh luatna zong om sam ken cin. Sia Vial nang a cih limlim a man khat suaksak dih ni. Media te na man suaksak uh hehpihna tawh. In tutung US lungdam ei. US kong paina zong i Zogam sunga ordain ngah masa pen, Teikharoi a sia a ngah masa pen Reverend Vial Nang ahihna Zomi bupin a zong thei lehang cinah, tua Pasian i kammal cininah nu sawm uh khat ngah kei ka hih maninah, ama tangthu zong kigin cih takah kiginginah, ama phawkna biakinnpi lam nading zong mite kiangah zong huhna ngen kawikawi inah, hung pai ka hi hi cih zong a thakinah hong kipulak nuam hi. I Zogam sungah Reverend Vial Nang, Sia Vial Nang, Zogam Chin State sungah Falam, Khalkha, ei Tedim kampau cini a diakinah i gente kigenin, tuate sung panin Sia Vial Nang pen ordain ngah masa pen pa hi. In tua inn kisuaksak khempeuh pen kum 2020 a kipaninah Zogam sungah ordain ngah masa pen cinah Sia Vial Nang ci-in TTBA, Tonzang Township Baptist Association ah General Secretary ka sep a kipan kum 2017 pan kum 2023 kum ciang kum 6 sung na Topa lengka huan ah semin, aw, Zomite hih ciang i tunna, leitung kiu li khatah Zomite i omna, Pasian na sem a, dena siapa a gen dana, Kawlte vaite lak nangawnah, tun Mikangte sung nangawnah Pasian na i sepna in Zomite hong kitheihna hi. Sumhaute mipilte cinah minung theihna hong ciaptehna om nai lo a, Pasian nasemte cinah hong kiciamtehteh hi, hong kitheihte hi a cih mah bangin, eite pen Topan thupha hong piak, ama nasem nam ngiat dinga sathau hong nilh Zomite i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen siampi ngah masa pen Sia Vial Nang hinah, siampi innpi cinah a tominah gen ni. Hih ama i huang dente thu a la zong tampi tak gen ninah, dawi le kaute, dawi gilo kau gilote i pehlup dingin a kitensakna, ka dangcik i cihna, amate in laitakin sun tawh zan tawh khim zing phialin dumdete tang hi ci zen ahi ve. Sun nangawnah zong dumde tang cih mawk pen zing mahmah ding ahi ve. Dina khut lam tengin thei ding hi ve maw? A i lai-a khangte bel tua khong tel nawn ken cin. Tua lai-ah dawi gilo ci ngiat mawk hi, hih a laibu sungah. Dawi gilo, kau gilote pehlup dingin hong kitengsak hi ci a. Tua amate in hun laitakinah gammang tulak hi a, ahi zongin tu-in Tonzang khuapi adingin mun hoih pen, mun siangtho pen Topan hong suaksak ta hi. Pasian minthanna hi ta hen. Sia Vial Nang pen 1893 kumin Tonzang ah suak hi. 1906 kuminah ka inn Sia Pu Ku tungtawninah piangthak hi. 1908 in Sia Pu Ku in Tonzang kongpi lui-ah tuiphum hi. Sangmang Khup Topa Tedim hong tun ma-in ei tu laitakinah Tedim myone, Tonzang myone ah a piangthaksa na na om khin hi. Gamvanin Khup Topa hong pai tak ciang pai kawikawi inah, sakol tawh hong pai kawikawi tak ciangin Tonzang a Sia Vial Nang a muhte it lua pakta lua, thu a kidot tak ciangah kiho thei, gen thei mawk ahih manin ka lasai, hih bang naupang khangthak ka muh lamdang sang ei, Pasian a it cinah ka paipaina hong zui. Ka sakolte nangawn a vante hong bawlsak naupang khat pakta lua, kiho in ahih leh, aw, kei piangthakin maw, ka nu ka pate nah an zong ka gilvah in hong pia nawn lo. Ka lupna zong nidanga zanpuan nih ka silh pen tun khat bek hong silhsal. A nungta na Pasian, tua na biak Pasian in nang hong khualumsak hen, na gil hong vahsak hen cinah an lim tui lim nang ka gil diminah hong pia kei uh, Khup Topa aw, ci hi tua kai ve. Topa, Khup Topa in hehpih lua ahih manin tua leh ci, Tedim ah kei kiangah hong om inla, primary sang kah in cinah a gen leh Sia Vial Nang in, aw, a ut pen hi mawk ahih manin 1912 paninah 1914 Tedim Primary School ah sang a kah, tan 4 Khup Topa inn sung panin zo in, tan 4 a zawh inah Sia Vial Nang pen kum 21 pha ta hi. Tan 4 a zawh in kum 21. Hih lai-ah i tate i tute boih la ta thei dei ve maw? I sia masate, thu um masate in pilna siamna lunggulh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zongpa, Pasian a ompih ahih manin amah a it dingin sangmang Khup Topa, Topa in pia mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Khup Topa in it in Tedim a pantah in tua tan 4 a zawh tak ciangin American Baptist Mission sang Mandalay ah, tua lai-ah Manglai sang Khup Topa Khamtung sangmang tenah amah it in pakta ahih manin pantah uh a Manglai sang va kahsak uh hi. 1916 panin a 19 Enseng Lai Siangtho sang ah zong Siapa Sia Vial Nang Lai Siangtho sang kum 4 a manpa hi zen hi. Tuma kum 100 lai-a i lawmte pen, i lawmte ci zazen hi. I pute, thu um masate, Lai Siangtho sang mah kah tangtang inah Pasian na mah na nasem mawk uh hi. Topa in telsiamsak ta hen. Pathama Kabasi nung tun tak ciangin 1917, 18, 19, 20 sungah tuate sungah i pu i pate pen piantit gam ah va pai uh a, tua a paite sung panin thu um mi tawh thu um lote tawh pai hi. Thu um mi bang kuamah om tuak nawn lo hi, tua laitakin Tonzang ah. Thu um mi a kici teng zong kipaisak. Tua le tua piantit gam a tun tak khua dam lo mahmah ahih manin a mai uh ah zu le sate kilui ta. Tua le Mangkang galkap Mang ulian tenah zu le sa kilui zihziah hite dawn un, tua le na khua uh lum ding hi, hi mawk. Ahi zong khangno pawlkhat in tua a mai-ah a kilui zu le sate ne loin ci ling zenin a om tak ciang, no bang hang hite ne lo, dawn lo hi, uaite hi, alcohol te dawn un, na khua uh lum ding hi. Mangpau tawh kigen ziahziah. I pu i pate in tel khin loin Sia Vial Nang in tel ahih manin, aw ko Burma Khamtung Zogam pan hong pai Khristiante in zu ka dawn kei uh hi, ci-in tuma kum 100 lai-in piantit gamah i pu i pa thu um mite in teci na pang uh hi. Tua Topa khutbetna tawh khatvei pahtawina pia dih ni. Tuma kum 100 lai-in piantit gam a na tung i pu i pa Khristian a na suakte in a nuntakna Khazih khuavak, Europe gam dong nangawn a khuavak na na tangsak khin ta uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a itpa, lungsim takpi tawh Topa maipha zongpa, sangmangte maipha a ngahpa Topa in suaksak mawk hi. Galdo dingah a kuanpa, galdo kha loin bangci, Mangkangte tawh a kiho tak ciangin mawtaw hawl sin o le a cih leh, mawtaw a hawl leh a neih a biak Pasian in siamsak pah mawk, hawltheisak pah mawk ahih manin galdo kha loin koi lai a pai Pasian mipa. Mesopotamia gamah kum 2 sung Mangkang galkap uliante mawtaw va hawlin kum 2 sung om hi, ci zen hi. Topa minthanna hi ta hen. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite nuntakna Topa in amaute a it dingin a mite a munmunah Topa in na na koih khin mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nute pate khangnote lungsim takpi tawh Topa i itin a maipha i zotnak a, ama khephung i zotnak le eite hong it dingin Topa in ei Zomite sungah mi tampi tak zong koih khin hi. Amen. Mivom mikangte nangawn Topa eite hong it dingin a koihsa hi. Topa in telsiamsak ta hen. Ute naute, i pu i pate tuma kum 100 lai-in piantit gamah teci pang zen uh hi. Tuni USA tung ka mipihte, aw i pu i pate, nidanga note tungah lungdamna thu a hong gen na makai masate uh phawk un. Amen. Amaute nuntak zia i cih pen tua dan ahi ve. Tonzang a 1915, March kha 15. Se ti ai tu ai. Bu Chong San suah ni bel hi, suah kum bel hi sam ci ni maw. Tuma kum 100 lai thu a gen hi ang e. 1915, March kha 15 kumin Tonzang a thu umte, Tonzang le tungtuang a thu umte pen Tonzang panin paikhiat masakna na na nei zen uh hi. Tuate sungah Tonzang a Pu Sin Laite khawng, a tangthu i genna hi pong hi. Tungtuang a Pu Sia Thang Nokte khawng, Ngulvialte khawng, Pu Thang Nok le Ngulvialte bang bel a nih veina paikhiatna a na pate uh na hi pan ahi ve. A nih veina ci tak ciang tua kum 1 sunga nih vei paikhiatna Khristiante kipaikhiasak ci ni. Kipaikhiasak ci leng Topa in telsiamsak ta hi. 15 kum a masa kum bul lamah pawlkhat paikhia uh a, tuate 15 kum June kha kum langkim sungah i pu i pa thu masate, dena i gen i siate tungtuang panin ah, thu um Pu Thang Nokte ngulvialte a kipan ahi zongin ah, tuate pen a nih veina a paikhiatna uh hi-in, tuate koi lamah pai? Bunglung lam ci-in ah lai na kiciamteh in, tu hun tak ciangin nahnuai khawng na na hih tuak hi. Nahnuai khawnga i sia masate khawng, tu laitaka sia minthangte khawng, Pasian sathau nilh, Pasian mizatte khawng, nahnuai pan i cihte pen a thu, a tangthu kan leng maw, nidangin Pasian a upna uh hangin paikhiatna, hawlkhiatna a thuakte uh na na hi hi. Topan telsiamsak ta hen. Hih khang thum khang li sungah eite in thupha i sanna pen i pu i pate in ah Topa a up tinten man un, lungsim takpi tawh Pasian maipha a zonna uh hangin ei a suan a khak a tu a ta hih khang thum khang li nate in ah a nuam mahmah hih leitang tungah Topan hong nungtasak ahi hi. Halleluiah. Topan a thakin a thupha hong pia ta hen. Ute naute, i mi masate, i sia masate, Pasian thu a upna uh hangin nawlkhinna, pampaihna thuak uh hi. Khuapi sungah kitengsak lo hi. Note khuapi tawh kilawm kei uh teh ci maw? Sia Vial Nang, Piantit gam panin ah, 1921 in Tonzang hong ciah teh, Tonzang ah hausa upa innpite in it in ngai in, amah pen Kawl lai siam hi. Amah pen Mangpau Mang lai siam hi. Tua laitakin a Mangkangte ukna sungah i om laitak ahih manin, amau zong it in pakta in, amau tawh nasem dingin a gen tak ciangun, aw, Sia Vial Nang aw, hausa upate ukpite in maw nang tawh ankuang um khawm ding. Tonzang khua sungah zong inn a hoih pen khat hong lamsak ding. Hausa upate in ah hong ngai uh hi, na sem khawm ding hi. A kigen tak ciang, aw, hausa upa ukpite nung it nung ngai uh ka lungdam hi. Zu le sa ne in inn hoih lo hoih sungah a nungta Jesu Khazih taisan in nungtolh ding sangin, hih lai-a khua sunga om gupkhiatna a sang nai lo ka mipihte kiang lungdamna thu gen nuam zaw ing. Thu um mi khat le nihte tawh Topa maipha zon zawk ding teel zaw ing ei, ci-in hausa upa innpite i a ngetna nialin, zu le sa an lim tui lim nek ding, inn hoih lo hoih sungah om ding sangin, hih inn sia lo sia sunga thu um mi khat le nih tawh Topa tung thu ngen a, gupkhiatna thu a mipihte kiang, a u a naute kiang a gen nuam mahmah i sia masate hi. Halleluiah. Halleluiah. Inn hoih lo hoih sangin sawlbuk khata ten ding teel zaw uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Ukpite cih bang a man loh tak ciangin, siapa Sia Vial Nang maw, genthei mahmah hi. Tua bang a ut lo ahih mawk leh ci-in Tonzang khua sungah tengsak loin, dena i gen inn le lote naute nang suaksak kik unla, dawi le kau pehlup ding ci-in, dawi gilo kau gilote i pehlup ding ci-in ka dangcik lakah kitengsak hi. Tua ma nung suak pen, cawngia khat lut pak ni in ah, i Zomi bup in ma nung panpihna uh, Covid hun sungin ah oxygen kisam lua mahmah ahih manin, ZBCA te i palai sepna, thu um mi Zomi khempeuh i nung piakkhiatna uh tungtawnin ah Tonzang ah oxygen senzungpi khat zong i neihna honna le Topa tung apna i neihna hi, lim hi cih khat maw, tua zong a thakin ah i mit a muh theih dingin tua hong pulak nuam pak ing ei, lungdam ei. Hih pen oxygen senzung inn i lamna a pam a pen, tua teng pen i honna ci ni. Topa tungah honna le apna i neihna hi na, a dangte zong suaksak lai uh le lungdam ei, hei tua teng ci ni. Tua, hua a tungnung kiu ah pen siapa Sia Vial Nang i inn hi ei. 1957 a a nupa uh a man a kizaihna uh lim tua bekbek kinei lai hi. Tuate a pam a pen siampi innpi, tuate a nuai a hih a thak zaw pen taklam panga pen tu laitaka Sia Vial Nang phawkna biakinnpi i lam laitak hi in a dawl khatna ciang kizo. Tua lo a khanga pen Tonzang High School sang a khanga om in a sakah siampi innpi om ci hi thu sak suak mai inla. In Tonzang a tun kik teh dena teng bangin ah hamphatna tampi tak hausa upate itin ngai hi. Ahi zongin tua inn hoih lo hoih le an lim tui lim nek ding sangin siapa Sia Vial Nang in, aw, bang le bang le hih ka mipihte kiang gupkhiatna thu mah gen nuam zaw ing ei, thu mi khat le nih a na omte tawh Topa min phat zaw ning ci a tel takteh innpite, aw, ei tawh na semkhawm nuam lo pa, bang le bang le ci-in ah hih Tonzang a tengsak nawn kei ni in, Tonzang panin ah dawi gilo kau gilote pehlup ding ci-in ka dangcik lakah kihawlkhia in kitengsak a, tua lai-ah a zi tawh pai kheukheu uh hi tuak hi. Okun, Hebru Lai Siangtho a lian 13 a neu 7 na gen hi. Amaute nuntak zia i cih pen tua dan hi. Kihawlkhia ta hi. Kuamah in panpih lo ding kitangkosak hi. A panpihna om uh leh note zong kihawlkhia ding hi. Temtawng khat tawh ka dangcik dawi gilo kau gilote i tenna leitangah teng dingin Pasian mipa khitui luangin ah pai. A lupna ding uh phek om lo, savunte nangawn kipuasak lo. Lopate vatin a lupna ding uh a delhphah dingte uh lopa zang hi. A buk ding uh, a giahna ding uh inn sikkangte om lo ahih manin sawlpangte khiakin bukin lamin khua a mui teh, aw, miksi thovaite in a zun a ekte i tungah tut kha lo ni, sawlbuk khat lam dih ni. Lam uh a, Topa aw, amaute in bang sem uh cih thei lo ahih manun amaute mawhna na maisak in ci-in i Pu Vial Nang in hausa upate a ding thu ngetsak zen hi. Amen. Tuni ute naute, thu um mi na hihna hangin nang koi ciang bawlsiatna, nawlkhiatna, pampaihna na thuak kha hiam? I sia masa tampi tak i gen ding zong om ding hi. Tuni Zogam sungah ordain ngah masa penpa Sia Vial Nang ama thu a gen i hi hi. Dawi gilo kau gilote pehlup dingin ah ka dangcik lakah kitengsak Topa kiangah thu ngen hi. A nek a dawn ding an le tuite om lo hi. Ciklak ahih mah bangin aisate sawkin mei phual khawng ci-in emin ne uh hi tuak hi. Zankim zankhang thu um mite mah in hausa upate theih loin khuanawl pekah ahih manin vaikuan kinei-in a um a bel dingte uh puak simin, a nek ding uh balte kawlkaite puak simin, tua khawng peuh ne-in huanin kum tampi tak, kha tampi tak dawi gilo kau gilote tenna cik lakah kivei zen uh hi. Tua kawmkawm mahin Pasian in ompih in tapa nih pia hi. Mi tampi takin thu um mi ahihna hangin ko sia bawl sia in mi a za tampi takin amah ko lua ahih manin tapa upen a neih tak ciangin Ningza Ko ci-in ah a tapa min phuak zen hi. Mi a za tampi in ka tapidaw suah pen hong ko hi ci zen hi. Tua hun laitakin pianthakna cih pen tulai ei pianthaknate tawh kibang lo ding hi. Tulaitakin siate, upate, thu um mite, aw, Sia Kim Pu a updan lamdang si e, hong kicih ding mah a ki-ut phial hi mai ta hi ve. Amen. Ei tua ding zah khop om nawn lo e, kibang mang khin ta. Tua hun lai-ah hamsa mahmah ding hi, ute naute. Tapa khat nei leuleu in Ginza En ci-in ah min phuak hi. Mi a za tampi tak tapidaw ka suah peh a nungsang tak ciangin ah, aw, hong eng mahmah ding hi. Hih bang ka thuakna, ka haksatnate thu um mi khangthakte a thuak zo lai diam? A khut tawh at zen hi. Sia Vial Nang khutgelh laibu hi. Mai 40 a pha hi. Tuni ei Khristiante, thu um mite, na pianthakna, Pasian thu na phawkna, hoih na sakna na khut tawh at in kici leh A4 mai khat i at zo diam? Pasian mipa in tuma kum 100 lai-in a khutgelh laibu balasa uh at in lungin ne kei ta ahih manin, ka muhte vei lo mahmah ka hih manin, aw, ci-in ah ka muhna innsung bangkua sung panin, Aw, ken hih laibu in bawl nuam ing ei sia, kingah dei ka le sai kingah lua ei ci-in ah phalna hong piak uh takteh mipi muh theih dingin hih lai-ah siampi masa penpa khutgelh laibu hong bawl hi. Ute naute, tapa nih nei hi Sia Vial Nang in. A nih in khuaizen hi ei ka dang cik lakah. Pu le pate in bel dawi le kau bia i pu i pate, aw, dawi in peh taktak ta hi ve maw. Amah zong zing khawngte a nuntakna bang hun ah hong si tam. A zi, a pasal, sorry, a tate gel a sih ciangin a luang a puakpih ding mi ngah zo lo hi. Ute naute, nahtang hawng khaui khawng peuh tawh hoih takin ah, nahtang teh khawng peuh tawh tunin a tapa luang a zawnpih ding kuamah pai ngam lo ahih manin bawmah pua in a zi in a tapa kivui nading singlamteh lim khat a liangah pua in hanmual lamah pai uh hi ci hi. Ute naute, ei hih US ah i sihteh i hankuangte hoih mahmah hi. Puandum puanlaisan kithuapin sawm valval kithuapte i hi hi. Tuma kum za lai-in thu um masate a na sih uh teh puanlaisan cih kikhuh kha lo hi. Nahtang teh khawng peuh tawh kitunin hanmual lamah na na vui zen uh hi. Tuni-in nang le kei hih ciang dinmun i tun theihna pen maw, nidanga eite tungah lungdamna thu a hong gen tuni i makai masate phawk ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih Sia Vial Nang khutgelh laibu i cih pen hi. A khutgelh zong sim nop mahmah, tel nop mahmah hi. Kai ka thugen sau lua in ah Sia Vial Nang tawh kisai ka phuah la tua minute 3 sung khawng khat la kikhum hi in ah. Sa zo nawn kei ni in ah, a la hong ni in ah ka sakpih zawh leh lang sa kawmkawm lel ning hi maw taw. Sia Vial Nang phawkna la tua dena naute in ah hong honsak leuteh tua ngai kawmkawm ni. Zogam khuamial ading siampi khaici a po masa, siampi masa Pu Vial Nang aw, hong pahtawi ung. Nangmah hangin Zogam ni bang hong tang siampi thupha hi. Siandeih cih bang a tel siampi Sia Vial Nang aw. Sia Lawham bang hong huaina, Sia Lawni bang hong awina, Zogam khuamial tanvaksak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuam in Zogam lei ah. Genthei haksa thuakin muhdahna le hawlkhiatna, dawite nek ding ka dam cik dumpi sungah, khitui naptui luangin sungil kia lai khun tungah, mai mitsing lo tai khua val ding hai bang ngak zen. Sia Lawham bang nong huaina, Sia Lawni bang nong awina, Zogam khuamial tanvaksak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuam in Zogam lei ah. Pasian mang a dingin maw lungzuan khua ngaihna teng, hih sim lei a dawn bangin nang hong tuah den maw? Na itna ang kawiten mual hong liamsan siampi luan kik, tang kelhkelhte Zogam thupha, Zomi thupha. Sian aw ham bang nong huaina, sian aw ni bang nong awina, Zogam khuamial tanvangsak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuam in Zogam lei ah. Sian aw ham bang nong huaina, sian aw ni bang nong awina, Zogam khuamial tanvangsak ding siampi nong pia. Kamsang thupha hong pia in, siampi thupha hong pia in, siampi thupha tawh hong tuam in Zogam lei ah. Siampi thupha tawh hong tuam in Zogam lei ah. Ute naute, Pasian mipa, Zogam sungah ordain ngah masa penpa in nawlkhinna pampaihna thuak hi. Zi nei-in, ta zong nei-in, a zi a tate khuai hi. A tate sihte a zawnpih ding mi nangawn ngah zo lo zen hi. Bangzah takin khasiat huai hiam? A zi in sihsan lai zen hi. Zogam sungah sangmangte thu kikumkum mawk uh a, eite na hih Zomite a pau a ham uh lah, amau danin siam lo, ei gente tel zo lo eite, amau le amau thu kingetsak thei, thupha kipia thei ding, nekkhawm khawng kipia thei ding, Pasian thu khawng kigen thei ding, ordain khat peuhmah pia dih ni ci-in ah, Zogam sungah tuiphumsa tua laitakin Zogam sungah biakna khat bek om zen hi. AG a dangdangte om nai lo hi. RC zong om nai lo hi. Sangmangte in ordain piak ding a zon uh ciangun, aw, sawbua ukpite zahtak mi zong masa ding hi hang. Lawki siampute zahtak mi ding zong zong ding hi hang. Ei tawh kamphen kul lo a kiho thei ding, numei naupangte zahtak thei ding mi zong dih ni ci-in a zonzon uh leh, eite sang i sanggamte kiang, Khalkha Falamte kiang lungdamna thu kigen masa zaw ve aw. Ahi zongin Topa in ei Zomite ama siampi nam dingin sathau hong nilh masak Zomite i hi hi. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawina pia khawm dih ni. Tuni-in ah, tuni-in ute naute, nang le kei maw, ninin siapa in ah vaimuakna gen khin hi. Zomite Pasian na i sep man bekin mite lakah a kithehthang zo hi hang ci hi ve. Hi mah lo maw? Israel mite zong nam sawm le nam nih om uh a, Pasian nasem dingin Pasian in a teel kuate, Levi mite teel se ahi ve. Siampi nam dingin Pasian Levi mite, Israelte beh nam sawm le nam nihte sung pan a teel a zat dan mahin Pasian in ei Zomite, tua ka pau a thei Zomite aw, ama siampi dingin, ama nasem dingin Zogam sungah sathau hong nilh masak Zomite i hi hi. Tua Pasian khutbetna tawh khatvei pahtawina pia khawm lai dih ni. Pasian mipa dawi gilo kau gilo ti tenna leitang tungah kihawlkhia in kitengsak ta se leh, Pasian mipa a ten tak ciangin tua leitang sia pen Pasian in leitang hoih pen suaksak hi. Halleluiah, halleluiah. Hih hi ute naute, denin ah a limte i muhsa hi. Ciklang nawng lakah a kitengsak pa pen amah a tente a leitang zong cidam mawk hi. Amen. Tua pen a leitang bang hang cidam ci ka hiam cih leh, a khangah pilna khuk, high school sang a khangah pilna khuk in kimkop mawk hi. Pasian thu um mite kihawlkhiatna mah Sia Khawm Pau tipa bang pen Tonzang a khangkhia hi ve. Kihawlkhia in a tua Tonzang khuanawl lamah kihawlkhia, Sia Viang Lang tawh kiveng thei ding mah ci a, tua ama tenna nangawn zong pen a gamla het lo khatah zato cidamna khuk kilam mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian mite tentenna leitang pen a cidam mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Mun sia pen mun hoih a piangsak pen i Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Isaiah 32, a neu 15na gen hi. Na leitang siate uh keiman ka hoihsak kik ding hi ci mawk hi. Halleluiah. A mipa Pasian mite i tentenna, i unawh i omomna leitang pen a hoih ngiat dingin Topa in a Zomite thupha hong pia ta hen. Mite a lipkhap mahmah, kuamah khat guak a pai ngam nai lohna mun leitangah tu-in biakinn bekbek sagih kilam zen mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Kumpi zum bekbek pen 11 kilam mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite in a leitang sia mun sia ciaptehna kuamah biakinn sagih kilamin kumpi zum 11 kilam cih pen Tonzang khuapi a dingin tu laitakin ah mun thupi pen kuam Topa in a suaksak mawk hi. Tua Topa khut beng a Topa tawh i na pia khawm dih ni. Halleluiah. Pasian mite tentenna leitang, Pasian mite om omna pawlpi a cidam ngiat, leitang a hoih pen ahi ngiat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in a guai, i siampi masa penpa Zolai hymn laibu khawng Khup Topa tawh na bawl khawm hi. I Tedim Lai Siangtho khawng zong Khup Topa mah tawh na na tei khawm zen hi. Khup Topa tawh a kithuah pen kei ka hi ding hi ci zen hi. Pasian mipa a hat lai in ah suangbu khat ah hih pulpit cia khawng pha zo tam mah tawh a golzah thei kei veng in ah pi 12, pi 18, suangbu khat lam in ah tua lai-ah thu um mi 20, 30 khawng tawh kikhawm man hi ci zen hi. Tuni in ah ute naute, i pawlpi in zong biakinn zong i lei zong sawt nai lo kha thei ding hi. Nang mimal mahmah biakinn a ding na huhna na piakkhiatna zong tampi tak om kha inteh. Tuni i lunggulh pen in bang ahi hiam? I lamet pen in bang ahi hiam? I Zogam sungah tuni in ah ordain ngah masa pen pa in hih bangin pampaihna nawlkhinna thuakin aman aw cin a khutzakna tawh aw thu um mite na omna phung unla khang unla a nungta Pasian hong zahtak un ci thu hong ngetsaksak den i siampi masa pen pa tuni in zahtak piakna in amah phawkna biakinn kilamthak hi ei ute naute. Topa nang le kei zong a lam lai dingin ah hong damsak zong hi ve. Covid teng tawh hong kho ning ci toto van man pen a zah thum a hong khanteh biakinn a kizo dingah kigel hi. A zah thum a hong khan takte kilam dawl nih a lam ding pen dawl khatna ciang bek kizo mawk a sum neih sunsun tawh. Tua manin ah Sia Vial Nang phawkna biakinnpi thak lam nadingin visa kong lut ngiat a, Topa in hong phal hi inteh ci inteh ci ka pang kawm a, tunin US gama om ka Zo mipihte in i Zogam sungah ordain ngah masa penpa Sia Vial Nang phawkna biakinn lamna ah note zong na ni khat tha, na ni nih thau tawh vai hong kuan un, ma hong panpih lai un ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ing. Siampi khaipi, khaicite tuh dih ni. Siapa tawh bel kei kicin lahna hi na, na holim kha man lo. Zani message ka khak leh lah amah zong buai hi in ci thunget teng tawh. Kei zong lah na hawh man kha lo ci ni na. Hawh dingin ah bang le bang le sia tua dan vai nei hi ing ah. Biakinn thak lam nadingin pawlpi mite upna kamciam hong lakpih leh teh ci bang ka lunggulh hi. Siampi masa penpa phawkna tuni-in na ni khat tha na ni tha tawh khaici tun la vai hong kuanpih lai un. Tua manin hih Sia Vial Nang khutgelh zong pen mimal kim, inn kim ah bu khat ta peuhmah hong nusiat nuam hi. I deih kim dia duai. A deih teng i khut lam ngai dia. Bu 20 lian hong pua kha ngin ahi a. Inn bangzah pha cih zong thei khang. Nakpi takin lungdam ei. Pawlpi upate in ah Sia Nia laibu bawl pen i biakinn fund zonna zong nei kawm ni in ah. Bang le bang le dollar 100 pan a tungsiah hong pia, a thu um mite hoih dang ciamteh inla. En zong i pawlpi lei-a laibu sungah building lamna tawh kisai dollar 100 pan a tungsiah pia teng ci-a khang sawnsawnte a muh ding uh lunggulh i teh. Bang le bang le 100 pan a tungsiah huhna vai hong kuante bu khat ta peuhmah letsongna na pia in ci hi na. Ka kivaikhakna uh hi se. Lungdam mahmah ei. In hih biakinnpi pen kum 2026 kum ciangin ah kum 120 hong cingta ding ahih manin kum 120 biak pawlpi pen i Zogamah tam nai lo ding hi. Kum 120 a cing Sia Vial Nang phawkna biakinnpi lam nadingin siampi thupha, kamsang thupha hong pia in ci-in den la in phuakin i sak mah bangin tunin hih a pawlpi sungah kamsang thupha Topa'n hong luangsak ta hen. Topa siampi thupha hong luangsak ta hen. Biakinn lamna a kihel kim zo ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Siapa sam dih ni, ama lungsim a suak dandan in ah biakinn lam nadingin pawlpi mite kalsuanpih dandan. Ama lungsim zong Topa in ah lawnna khat nei le kilawmsak kei kei ci-a sam hi mai ing ei. Siapa hun pia ni ei.